shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni December shata 8 ya laban hpang 8 1 ya shani re, Jinghpaw shata Kinla da rum hpang 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw, Hkawnsek Maria a mara n kap ai na-um na-sin rai wa ai poi nhtoi shani ngu masat da ya ai shani mung rai nga ai law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1 kaji 26 kaw nna 38 du hkra rai nga ai. Ya, shata 6 hta lamu kasa Gabe-e hpe Karai Kasang kaw nna Galile mungdaw na Nazaret mare e nga ai Dawi amyu hta na Yawsep ngu ai wa mahtan da ai shayi hkawnsek hpang de shangun dat wu ai. Dai hkawnsek a mying gaw Maria ngu ai rai nga ai. Dai lamu kasa Maria kaw du jang tsun ai gaw, kabu gara nga u ga, nang chyeju hte hpring nga ai hte nang a lu nga ndai. Madu gaw nang hte rau nga nga ai, ngu wu ai. Maria gaw dai ga a majaw masin kahpra nna, ndai shachyen ai ga gaw kaning ngu ai ga rai kun, nga nna myit sumru nga ai. Shaloi dai lamu kasa shi hpe tsun ai gaw, Maria e, hkum hkrit it, nang Karai Kasang a man e myi man pa nit dai. Yu u, na hkritung hta na-um na-sin hkum rai wa nna, shadang sha shangai na rit dai. Shi a mying hpe Yesu ngu nna nang shamying ya na ndai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu shangai wa na lam tau tsun da ai hpe na lu ga ai. Ngai gaw Madu a mayam jan rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta byin wa u ga, Hkristan prat hpe shadan shadawng ya ai ga yan nan re. Ndai ga yan gaw kadun tim lachyum namnak nga ai. Ndai ga si gaw anhte Hkristan prat a matu daw hpum daw nu kaba nan mung rai nga mali ai re. Madu Yesu gaw shi a nni nhkri n hkam shi yang, nang Wa a myit ra ai hte maren byin wa u ga, ngu tsun lai wa sai. Maria mung lamu kasa a shawng e, Madu a myit ra ai hte maren byin wa u ga, ngu tsun ai. Ndai ga gaw jahpawt kaw nna shana du hkra ahkyak la ai ga si nan rai nga ai. Adam hte Ewa hpe mara n kap hkra hpan da ai rai timung, Karai Kasang a ra sharawng ai lam n hkan galaw ai majaw, mara galaw kau ma ai. Nu Maria hpe mara n kap ai hku shangai wa ai rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai hku nga sa nna mara n galaw ai. Shinggyim masha ni a hkye hkrang la ai lam hpe gun sa ya ai. Maria gaw Karai Kasang a ra sharawng ai hte maren sak hkrung nga sa ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na kumhpa rai nga ai chyeju shi kaw nga nga ai re. Ndai chyeju gade ram ahkyak ai ngu ai gaw, Chyum mungga daw lahkawng hta tsun da nga ai. Maria a prat ningnan kaw nna jahtum du hkra, chyeju hte hpring tsup nga nga ai. Shi a prat hta mara ngu ai n nga ai. Nu Maria zawn madat mara ai hte sak hkrung nga yang, anhte a prat mung chyeju hte hpring tsup lu nga na re law. Ya matut na, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Social Teaching ngu ai ga baw npu hta na, Care for God's Creation, Karai Kasang hpan da ai lam hpe makawp maga nanu lahku ai lam ngu ai ga baw npu hta na, nawku hpung a sharin shaga ai lam hte wa sara byin ni a sharin shaga ai lam laika nkau mi hpe garan kachyan mat wa na nngai. Anhte shinggyim masha ni gaw akyu hkam sha ai sha n-ga, kaga hpan tawn da ai ni hpe mung makawp maga ai ni rai nga ga ai. Anhte a hkumhkrang a majaw Karai Kasang gaw anhte a grup yin mungkan hte grai ni htep hkra kanawn mazum nga ai majaw, nam mali ni ga nhpu byin mat ai hpe hkumhkrang machyi makaw ai zawn hkam sha lu ai. Amyu langai htum mat ai gaw, anhte a ra ai lam hpe hkra machyi hkra machyi shangun ai zawn hkam sha lu ai. Anhte a prat hte htawm hpang na prat ban a matu mung makawp maga ra nga ga ai. Wa sara byin Francis a Evangelii Gaudium ngu ai laika matsat 215 hta ka da nga ai. Grup yin gaw masha shagu hpe Karai Kasang jaw ya ai kumhpa rai nna, dai hpe anhte jai lang ai hta, matsan mayan ni hte htawm hpang na prat ban hte shinggyim masha yawng a matu lit nga ai. Anhte a grup yin hpe lit la ai lam ni gaw, shinggyim masha hpe lit la ai hte matut mahkai nga ai. Lit langai hpe hkan sa nna, kaga lit langai mi hpe dip sha ai gaw shut ai lam rai nga ai. Wa sara byin Benedict 16 a Caritas in Veritate ngu ai laika matsat 48 hte 51 hta ka da nga ai. Shinggyim tara hpe akyu hkam sha ai lam a npawt nhpang hku nna sha mu mada ai shaloi, ndai lam gaw shinggyim uhpung hpawng a matu grai sawng ai, n kaja ai akyu ni hpe byin shangun nga ai. N-gun atsam rawng ai ni a prat ngu ai gaw, shinggyim masha law malawng hpe n rap ra ai lam, n tara ai lam hte zingri zingrat ai lam ni hpe shabyin ya nga ai. Hpa majaw nga yang, sut masa lam ni gaw shawng nnan du ai wa a lata hta htum mat ai. Yesu ra sharawng ai gaw, myit hkrum lam, tara rap ra lam, hpunau tsaw myit hte simsa lam a myit masa ni rai nga ai. Wa sara byin Francis a Laudato Si ngu ai laika matsat 82 hta ka da nga ai. Hpan da ai Madu kaw nna shinggyim masha ni hpe jaw da ai up hkang ai ahkaw ahkang gaw, chyalai n-gun atsam hte hkang na matu n re. Shing n rai, tinang ra sharawng ai hku jai lang ai hte shut ai hku jai lang na matu mung n rai nga ai. Hpan Madu shi nan shawng nnan kaw nna tawn da ai shadawn sharam ai kumla hku nna, hpun asi hpe asan sha n sha na ngu ai pat hkum ai lam hpe tsun shaleng dan nga ai. Mungkan a shingra tara hte seng nna tsun ga nga yang, anhte gaw shingra tara a pu e nga ai sha n-ga, akyang lailen hte seng ai tara ni hpe mung hkan sa ra ga ai. Dai hpe ari n jaw ai sha tawt lai lu na n rai. Wa sara byin Pawlu lahkawng a Sollicitudo Rei Socialis ngu ai laika matsat 34 hta ka da nga ai. Tengman ai ecological grup yin hte seng ai ladat gaw, galoi mung shinggyim uhpung uhpawng ladat ai wa ai. Dai gaw grup yin hte seng nna bawng ban ai lam ni hta tara rap ra ai lam a ga san ni hpe hpaw shalawm ra ai. Dai hku nna mungkan ga a hkrap ngu hkrap ngoi ai hte matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe na lu na matu rai nga ai. Yawng mayawng gaw matut mahkai nga ai. Dai majaw grup yin hpe myit tsang ai lam gaw, anhte a shinggyim masha ni hpe tengman ai tsawra myit hte shinggyim uhpung uhpawng a manghkang ni hpe hparan na matu, n-gun atsam, myit marai, myit masin tup hte rau hpawng de ra ai. Wa sara byin Francis a Laudato Si ngu ai laika matsat 49 hte 91 hta ka da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. RVA hpe hkap madat la nga ai kanu kawa kana ni yawng hpe ngai chye ai made bai kam garan mayu nngai. Anhte kun dinghku de ai ngu ai gaw, num hte la myit hkrum yang she, hpa lam hta rai timung, awng dang ai hte lu galaw la lu nga ai. Dai majaw, anhte num ni mung, madu wa ni ra ai hku hkan sa ya, madu la ni mung, anhte ra ai hku hkan sa ya rai ga. Anhte nkau num ni gaw, madu wa shinggan de gumhpraw tam hkawm ai ten hta, madu wa ni shagun jaw ai gumhpraw ni hpe sha ra mara jai lang hpang jahtum gaw gumhpraw bai n lu wa jang gaw, madu wa hpe bai matsa sat re ai kanu num ni mung grai law law nga ga ai. Dai majaw, dinghku a kanu langai mi rai sai nga jang gaw, myit yu mang yu nna ja gumhpraw jai lang ai lam hta sadi sahka let jai lang nga ga, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu sara ninghtawng, Loi Ying mare hta shanu nga nna, ya hpyen majan a majaw Panghkak Jau Aseng Loi Je Seng Ja IDP camp kaw shanu nga ai Magdalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Awe magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Dai ning 2025 ning, Yinam ta hta yak yak hkak hkak galaw la lu ai, mam, yi hkai n mai ni angwi apyaw ai hte dan la shu la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak Jau Ginwang, San Francis sara ninghtawng, Hkanan mare kaw shanu nga ai sara num Monica Hpau Yu Lup Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Awe nsen lamang ni, shiga ni hpe aten dep galoi mung lu madat tim, shaning na na wa mayak manghkang amyu myu a majaw, matut mahkai n lu galaw mat ai. Dai ning 2025 ning kaw nna matut mahkai bai lu galaw ai majaw, kabu gara myit pyaw ai hte, ngai n chye n jang ai hte ka bang dat ai laika ni hpe myit galu ai hte hti shalai ya sai, RVM magam gun wa jau mama sara, sara num ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shizet Hpung Lawk Mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta mungdan jut man mali hta shanu nga ai mungchying sha ni hte, dinghku mayak a majaw, lam amyu myu a majaw hkawm sa nga ai mungchying sha ni yawng myit masin langai sha gyihkyin gumdin ai hte, shim lum ai hkun nna, tinang a gun dinghku hpau ai lam hta, mungdan magam lam hta shakut hkawm sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, a rui shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi shi Mary Male Lu Mai shangwi shapyaw da ai, Pyaw Dik Christmas ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte nu wa ni hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namling Pa Jau Aseng Hkasan sara ninghtawng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana sara ninghtawng, Hpumsit Pa Hpyen Yen Kem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Htai mung kaw ja gumhpraw tam nga ai, lashi hkawn mai hte lashi roi san galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga na matu hte, maigan sara shagu hkan ja gumhpraw tam hkawm nga ai Wunpawng myu sha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte ja gumhpraw ni hpe tam mahkawng la lu na matu, shaman chyeju ni hkam la lu u ga, asak kaba sai Wa Yawsep Hpaula Naw Tawng hte Nu Rosa Pausa Kayan hte asak kaba sai gumgai dingla ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni Karai Kasang matut na shaman ya u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zabung Jau Ginwang San Luka sara ninghtawng Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili Jau Ginwang Nawnglung sara ninghtawng kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw ya ten hta, Mai Jayang Jau Ginwang Jareng Yang kaw dinghku de nga ai manang jan, Hpau Yam Hkawn Seng shan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga na matu hte, manang jan Hkawn Seng hte n hkrum ai grai na sai, grai dum ai, shan nu wa ni yawng mung galoi mung hkam kaja ngwipyaw chyeju hkam la lu ga matu, akyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak Jau Ginwang San Francisco sara ninghtawng Hkanan mare kaw shanu nga ai sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai wudang shagrau poi hta e mung, shang lawm sai ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga, wudang lam hpe galoi mung, hpung masha ni hpe tsun shadum ya nga ai, Wa Jau mama sara sara num ni yawng a ntsa hta mung, ari magam gun nga ai ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang galoi mung shaman ya u ga, ari magam bungli hpe mung grau grau nna, kaja htup manu ai hku, wenyi lam, mungkan lam hpe hpaji jaw ya lu ai lamang ni hpe grau nna gin shalat lu mu ga matu, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Asai Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. RVA de matut mahkai ai laika ni lu ka bang hkra karum la sai tsawra ai manang jan, aning Lahpai Nang Bang hte group nungbaw aning Miss Mary hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum ai. Aning yan a ntsa Karai Wa grau htum ai shaman chyeju ni jaw ya u ga, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw shawng nnan hpan madu Karai a chyeju hpe shakawn ai. Lai wa sai aten hta anu ani hpe ra mara krum lai wa sai. Chyeju madu rai nga ai, Sammung Bangchyuk hta shanu nga ai Wa Bawk Yan nu wa ni yawng hpe n hkrum ai grai na mat sai, grai marit myit dum let, kyu hpyi ya dat ai. Lani mi anu wa ni bai hkrum tsup lu u ga, kyu hpyi shakram dat ai. Pangjung mare na nu wa ni yawng mung myit ngwi myit pyaw ai hte, shanhte du nga ai shara kaw e hkap madat lu u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Assumpta Maru Lumban, Monica Hpau Yu Lu Mai ni laksan ra shawng hpyi shawn dat ai. Pyaw Dik Christmas ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Dimban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga, gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawksi dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944515047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.